This program is dedicated in loving memory of Rabbi Jacob J. Hecht. Living Torah is made possible by our sponsors and by members like you. Sign up at livingtorah.org. In March 1939, the Rebbe's father, Rabbi Levi Yitzchak Schneerson, was arrested by the Soviet government for strengthening Jewish observance under communism. In November of the same year, he was exiled to a remote region of Kazakhstan, where he ultimately passed away in 1944. Here, on his father's 41st Yortzeit, the Rebbe explains why we celebrate the memory and legacy of a tzaddik. Es war das Zusammenkommen verbunden mit den Jahrzeit noch den Taten und mit über kam Pomim, was Afal Pi, was Licheiro, in das Aine von Aproti, wie bald aber Bichlal Asiden kleiden sich zusammen, wird es schön Ainen Kloli, ist ätzend Sach, wo das Retzach wegen der Jahrzeit von Aiden, was hat sich Meiser Nefesh gewähnt, Al-Haklal, und das ist gewähnt, die Derech HaTeva, die Siebe von sein Nicht-Ariches Yomim, die Fierach. Der Fall, was mit Zadavidose Bishvil Haklal, hat man früher reingesetzt bei Meiser in Arrest, und danach verschickt und dort Gufe gemattert, wo das gewähnt, der Lewuschen bei Derech HaTeva, was der Vater gewähnt, nicht kein Ariches Yomim, wie es hat gedarf sein bei Derech HaTeva. Jetzt auch das Gufe, Madgish, hat das Ayin, was es scheich ist zu Aklau, und befragt noch, aber wie bald das Miset, hat die Peris, von seinem Messias Nefesh bei Medina Hahi einen haben gebracht, Peres und Peres, das heißt bei Pashtus, Iden, wo sie seinen Leben die Teile und Schemere Mitzvah, Bechaye Jem, nicht gucken dich auf dem Matzel, wie sie gewähren dorten, bei schon bis Man Hahu und nachher dann noch in die Jahren Liachrise, wo das ist der Chechet Abir, auf der Linie von der Jahrzeit, wo die Gemorre sagt sich la Haloche, als es beschaße da ein Ziel an die Zies an der Schomme beguf, und das Bedugme von der Srefe, von der Sefer Teiro, wird sich die Scheile sich adover wie Fuche, a Yid mit Magid Dvorov li Yankev, Chukov und Mishpotov li Yisro, was jeder lost aus der Rebesteller soll sein als Sefer Teiro Shenisrefo. Das Hepech Halocho ist davon Gufe verstandig, hat der Pikuach Nefesh, was wird durch Ruf aufgetan, der Aliyah Achig Delo, was wird durch Ruf herauskommen, Ezeche Deche, Afil Azam in Ingen, Achim Avil, wo das bringt noch zu Praven a Jahrzeit. Wo das Echet Abir ve Hezber, Abishas do a Tag von a Jahrzeit, Alachas kamen von a Gordel bei Yisro, Alachas kamen von a Sami, was hat sich Meiser Nefesh gewähnt, Al-Haklal, und hat angenommen sein Messias Nefesh, bis Messias Nefesh bepeil, Kleis an Shoma Mahaguf. Das ist nicht mehr Maid, und die Pulese, was getan in der Fotzes-Ayadus, der Adrabe, wie bald die Piulis, kommt dazu noch zu, der Sipur und der Hero,
was mit ihm hat getroffen, bis Seif Yomov, Schlebe der Chatele. Als gewähnt der Kiddush Hashem bepeil, Messias Nefesh, Yitzis a Nefesh min Aguf, ist das noch mehr Mechazik. Die Piula von seinen Piula ist bepashtus, in a Fotzes Hayadus, bei die alle, was gepeil dämmelt, und nechet bei die, was peilt ist, durch seine Sforim, was haben sich auch gedruckt, und wir lernen sie, kommt dazu zu, midi schono beschono, lernt man sich noch in seine Sforim, kommt zu noch in Piulis, und die Tezois von seinen Piulis, midi schono beschono, wo das ist der Kirche der Hasbore bepashtus. An Nordruf ihm hat gepravet dem Jahrzeit beschono Shovro, und hat sich mit Stadl gewähnt, kol echot wechot, hat soll sein, ki de boi betachlis a Schleimus. Danach, als gekommen der Jahrzeit noch einmal, pravent mir mit demselben Sturm und noch mehr, Lahalis Bakedisch, mis noch Messe von dem Sturm, was eine von den Teilen bepashtus ist, wo derweil noch zugekommen in die Piulis von dem Baal HaHilula, Komur Liyil, durch was man gelernt, sein Teile, und der Lernen hat gebracht, Teche zu Meise, was ha Meise hu ha-Yiker, durch der Fahrt davon verstandig, hat das Geren, a-Yilui, in den Nishome von dem Baal HaHilula, und Neche Teche Hasbore, was hat zu a Scheiches, soll sein in a Nefen shel Simcha, mit a Nigun und mit Sorgen Lechayim, wie man ruft das an in Pelen Beloschen shel Tikkun. Bejachad, wird mit Bermont und mit gedenkt, wegen den Ninin las Ressach, wegen Haistalkus, aber das Wert Haistalkus, biare Mewai, Neside Reino, in der Drusche Haibule, als Istalkus, da in der Nefen, wie man sagt, wenn geht zu dem Ebersten, als Solik Yikore Bechulu Almin, Istalik Yikore Bechulu Almin, wo dort der Pshat nicht Chas Vesholem, als tut sich weg von der Alkula Almin, nur steht in der Almin, in der Nefen von Istalik, wo Peil Yishu ist bekehre Behoret. Nariso, knejam serce, carpe kiedy szam klauczem wychodzi duszo, kakosu aladni wiecha wykole zelze wyjoma. Kodesh, Adonai Yisrael, Smolech al-Horet, Tzvede, B'yom Sam, Meshapchim, V'yemevim. Baruch Kved Adonai Kemi, U'diver Koch, Chakosu Leime. Adonai V'yelbam, Abahayich Tzin, B'redel V'del, Hallelujah. Tzin Brachmin, Baruchatu Adonai, Amachazir, Shchinosel B'tzidin.
Und sagen dabei da Nigen. Sagen Tatens Nigen. There's Rudolph, lieber Rudolph, beide Choshev Balabatim Yeshiva und Mekurovim. Wir waren nicht nur Balabatim Yeshiva, wir waren Schützen in der Yeshiva. Wir waren eine gute Neichen, wir waren Schützen, eine gute, und wir sagen Nachers von den Talmidim, und das auch zugeben noch mehr den Nachers von sich allein und von der ganzen Mischproche. Wir waren Psuris, Tevis, Nakoshev, Freilichen Pesach. You would bring Moshiach. All of our prayers would be answered. Yeah, I am ready. That I understand the cooperation from all the Jews around me. So a bracha that we should work harder to bring him as soon as Yeah, we can. and as soon as possible. Yeah. Thank you for everything. God Almighty bless One more you. bracha. We're ready to build a new building for the yeshiva in Pittsburgh, as well as buy a new house for the Chabad house. And we would like a bracha that should all go well, and that we should have much success with that. God Almighty bless you to be in the successful way and as soon as possible. You must do it especially now because the Mashiach is coming tomorrow and maybe the day after tomorrow. Meretz Hashem. Meretz Hashem. Bracha v'atzlacha. Thank you. Gashem Freilichen Pesach. I came initially to the Lubavitch movement because of a remarkable phenomenon that I never saw anywhere else. I saw a whole group of Hasidim in the headquarters of Chabad, 770 Eastern Parkway, and they would pray on a Shabbat morning all the way through until 3, 4 or 5 in the afternoon. And it was then that I noticed something very remarkable, that the people who were praying were different people after they'd prayed to what they were before they'd prayed. And that to me was a bolt from the blue. I never thought that prayer could change your life, even visibly change your life. So that contact with the followers of the Hasidic movement was for me the most dramatic. It was later that I got to know the leader of that movement, the late Lubavitcher Rebbe, and I began to see how this one man had really influenced the lives of thousands of his disciples. What I saw in the Lubavitcher Rebbe was this, that other Jewish leaders that I've met created followers. The Lubavitcher Rebbe created leaders. I first met him when I was a 20-year-old undergraduate student at Cambridge University. And our first encounter, when I came to him with a lot of questions, was one that he turned around. He started asking me questions, challenging me, even at the age of 20, to be a leader of Jewish life. So what I found remarkable about him was the extent to which he could find in each individual the unique contribution that that individual could make to the totality of the Jewish people. That was a very rare skill. It was he who really encouraged me, or even ordered me, to become a rabbi. And one of the last requests I was able to make to him in his lifetime was whether I should undertake the chief rabbinate. And he answered in a way that was absolutely typical of him. He didn't say a word. He merely made a little mark on the letter that I had sent him. And the letter contained the question, should I take on this job? And he merely used the typographical symbol that reversed the words and said, I should. So he always communicated in a very brief way, but in a way that made you feel confident that he'd reached to the very heart of who you are, or at least who you might become. Tell us about your encounter at jemedia.org/myencounter.